años aquellos, 80 y pico, 80 por ahí, que te ponían afuera de la bodega todas las cajas llenas de litros de leche. ¿Dónde están esos litros de leche, Siri? ¿Dónde están esos litros de leche, Siri? Y nadie se robaba un litro porque es una vergüenza. Se está botado. Se iba a cualquier lado con peso, con 40 kilos, y yo tomaba un litro de leche. ¿Dónde está la leche? ¿Hay leche, Siri? Ahora mismo, tú pones la leche esa fuera de la bodega, como era antes, con los litros, y se llevan todos los litros con caja y todo y derriten la caja para hacer palitos de tendera. Esto está apretado. Oye, ¿qué leche qué? Algo que las vacas se secaron. Eso me lo dijo una persona del campo, porque no sé, dice que las vacas se secaron. O hacerle meterle una cinterna, moja la serie.